daughters. Sen a sikus kasvavat, kasvavat puut ja lillät. Sikus kasvavat puut ja marjat ja seinät. Ja siellä ei tuhiks yhtäkin prohti olla. Ja sä pelut tota. Loodusessa päästi paljon ilusaita asju leida. Mets on loodus ja seal kus loomad elavad, metsloomad. Seal kus linnud elavad. Puud on seal ja loomad ja linnud. Hea inde lõhn ja. Mida looduses teha saab? Uudistada, võitust mängida, kulli mängida. Marju saab korjuda. Jalutada. Minna roniksin puu otsa. Saab lilli pildistada. Võtas halkpalli mängida. Lennulaulu kuulata. Oravaid vaadata. Kas Tartus on ka loodus? Jaa. Tee kõrval. No natuke on. Seal natuke kaugemal. Tegelikult see botaanikaed. Mis jõgi voolab Tartus? Ema jõgi. Ema jõgi. Saadjärv. Ema jõgi. Amme jõgi. Ei, ema jõgi. Miks ema jõel on selline nimi? Sellepärast, et see on Tartu veekogu. See on Eesti kõige suurem jõgi. Pampi. Ta on suur. Sellepärast, et kui esimesed isad ja emad, siis nad viskasid sinna ühe võtma. Tartus näeme!